Ustawienie aparatu pod siebie przychodzi mi z coraz większym trudem. I nie dlatego, że mi się zwyczajnie nie chce, tylko doświadczenie pokazało mi po prostu, że jak testujesz dużo sprzętu, to najwygodniej zaczynać od ustawień fabrycznych. Zmieniam cokolwiek dopiero po czasie, gdy już tak powiedziałbym, realnie wiem, czego potrzebuję na wyciągnięcie ręki do kliknięcia, bo wtedy zaczynam sobie tak wyrabiać pamięć mięśniową z aparatem, co przekłada się na o wiele mniejszą frustrację podczas szukania właśnie funkcji w menu. I dzisiaj powiedziałbym, że taka luźna gadka. Przejdziemy przez moje ustawienia, od quick menu, skróty i takie powiedziałbym absolutne minimum, które sobie wyciągnąłem pod rękę. W ramach przypomnienia mój główny wół roboczy, o którym dzisiaj rozmawiamy, czyli Lumix S1 Mark II jest u mnie na takim długoterminowym wypożyczeniu od Panasonic Polska. Ale tu musimy się umówić, nikt nie ma wpływu na to, co tutaj mówię na przykład. A z kronikarskiego obowiązku muszę powiedzieć, że partnerem tego odcinka jest Fotoforma, czyli w tym wypadku oficjalny dystrybutor kart SunEast. Na przykład w tym momencie teraz się nimi nagrywam. W opisie znajdziecie rabat na zakup, bo teraz to warto, bo ceny kart naprawdę poszybowały w górę. Q-menu, czyli quick menu, czyli szybkie menu. Ten guzik Q pod guzikiem na samym korpusie to jedno z tych 3 miejsc, do których powiedziałbym, że zaglądam dosyć często, jak nie non-stop. Ogólnie chciałbym, żebyście nie traktowali tego jako taką wyrocznię, coś, co każdy powinien tak ustawić, tylko jako taką inspirację, że niektóre rzeczy można sobie wyciągnąć pod swój workflow, to jak pracujemy. A generalnie co ja tam trzymam? Zaczynając od pierwszej pozycji w quick menu, jest to oczywiście format zapisu pliku. Zazwyczaj, bądź bardzo często, siedzę właśnie na MOV, ale ostatnio często przeskakuję na ProRes albo nawet na MP4 Lite. Tutaj pod szybką rolkę na przykład, albo jakieś stories, żeby sobie przesłać to wszystko na telefon bezpośrednio z aparatu. To jest, powiedziałbym, mega przydatna opcja. Następnie jakość nagrywania, w nawiasie moja lista, czyli formaty, klatkarze i rozdzielczości wybrane jako ulubione, a jak wiemy w Lumixach jest tego bardzo dużo, więc warto znaleźć sobie te, których będziemy używać najczęściej. Obszar obrazu, szybkie przełączanie się między full frame a cropem, czyli APS-C. Styl zdjęć, proste. Nie zawsze chcę, bądź nagrywam w płaskim profilu vlog, więc to się przydaje. Stabilizacja i tu 2 pozycje. Pierwsze to zwykłe włącz-wyłącz, właśnie po to, żeby mieć to pod ręką. Drugie to tryby elektronicznej stabilizacji, pod ujęcia na przykład z ręki handheld, gdy jest potrzeba dodatkowego kropa bądź dodatkowej stabilizacji. Następne podgląd LUT, to jest takie zwykłe włącz-wyłącz, tak bym miał podgląd. Później wzór zebry i focus picking. Do tego pierwszego Panasonic pozwala odpalić 2 zebry właśnie naraz, bądź wybrać jedną bądź drugą, a picking, w zasadzie to wiadomo. Jak ostrzymy manualnie, to jest taki must have, żeby mieć pod ręką. A nie zawsze chcę widzieć czerwone kropki na ekranie. Dynamic Range Boost jest to opcja w niektórych Panasonicach, czyli zwiększenie zakresu dynamicznego. W studio praktycznie używam tego w większości wypadków, czyli mam to podbite. Wiąże się to z dodatkowym kosztem, poza faktem, że więcej aparat widzi w cieniach i w jasnych. Mamy większe bazowe ISO, w tym wypadku 1000 w vlogu i oczywiście rośnie nam efekt rolling shutter. Linie siatki, tu chyba nie muszę tłumaczyć, to jest takie elastyczne przełączanie się w zależności od potrzeb bądź sceny, bądź kadrowania, jakie teraz chcemy sobie ustawić, bądź się ustawiać. Ostatni, ale nie mniej ważny, od niedawna tutaj go wyciągnąłem, jest to punkt pomiaru luminancji. Jest to ogólnie mega ciekawe narzędzie, które chyba jest tylko dostępne w Panasonicach. W praktyce dostajemy taki mały kwadracik na ekranie, który pokazuje w wartościach EV, czy dane miejsce w kadrze jest, doświetlone bądź nie. Mi osobiście pomaga to wyrównać na przykład kontrast na twarzy. Wtedy sobie sprawdzam, czy tu jest nie za ciemno, czy nie muszę dorzucić jakiegoś doświetlenia.
Panasonic tych guzików na body ma całkiem sporo, a ja zacznę tutaj od spustu migawki w trybie filmowym. No to oczywiście mam tutaj włączone nagrywanie. No pewnie się zdziwicie, ale w każdym body praktycznie z tego czerwonego guzika dedykowanego do nagrywania rezygnuję. No ale dlaczego, to o tym za chwilę. Zaczynając od góry korpusu, za spustem migawki mamy przycisk White Balance. No u mnie faktycznie jest to balans bieli. Ale już pod samym guzikiem ISO mam głośność mikrofonu. Tutaj, żeby mieć szybki dostęp. A samo ISO przerzuciłem na tylne pokrętło. Bo w zasadzie tak mi jest wygodniej, żeby mieć wszystkie 3 funkcje, czyli migawkę, przysłonę i ISO pod pokrętłami. Główny przycisk Record, może powiązane, może nie będzie z tą funkcją, bo tutaj wrzuciłem ten Real Time LUT. Tak jak wspomniałem, nie zawsze nagrywam w płaskim profilu, a chyba częściej niż ze stylu zdjęć korzystam z Real Time LUT, czyli z LUTów, które sobie wgrałem, więc musi być w tym miejscu, a nie przeszkadza mi to, że to jest zamiast REC. iPhone. Tu mam ramki kadrujące. Panasonic umożliwia tutaj włączenie kilka tych ramek. Ja mam praktycznie włączone 3. No oczywiście pionową 9:16 pod shorty i tak dalej. Poziomą 16:9 i te kinowe 2,39:1 pod na przykład obiektywy anamorficzne, którymi się dosyć często nagrywam. Bądź w zależności jaką aktualnie mam fazę, bo na zwykłych obiektywach też sobie tak często kadruję. Guzik kratki, w sumie nie wiem jak on się nazywa. Mam tutaj szybkie przybliżenie przy ręcznym ostrzeniu, czyli taki dwukrotny, jak nie większy zoom, żeby skorygować właśnie manualne ostrzenie. Przycisk przy gripie, ten taki tutaj z przodu pod palcami. Chyba najważniejszy dla mnie skrót, który ustawiłem w pierwszej kolejności, jak tylko dostałem ten body, a mianowicie funkcji, której nie miałem, czyli False Color. Można powiedzieć, że absolutna podstawa przy ocenie ekspozycji, a przynajmniej dla mnie. Przedni guzik REC, tutaj też nie mam nagrywania. Wrzuciłem tutaj wyciszenie wszystkich dźwięków aparatu. No, przydaje się, a przypadkowe włączenie go w zasadzie nie skutkuje żadną negatywną funkcją. A ten REC z przodu w takich manualnych pracach bądź w terenie często mi się zdarzało, że klikałem go przez przypadek, co powodowało, że kasowałem na przykład jakąś część nagrania, w sensie wyłączałem nagranie. Tylne kółko, D-pad, a w zasadzie przyciski, bo jest to kółko i przyciski jednocześnie, no to tutaj mam 2 skróty do zebry przypisane i skróty do focus pickingu oraz intensywności. Moje menu. Ostatnie miejsce, instancja, rzeczy ważne, ale schowane tak, żeby w zasadzie przez przypadek tam czegoś nie zmienić. Pierwsze i chyba najważniejsze, jeśli chodzi o jakiekolwiek menu, bo zawsze sobie to ustawiam w takiej formie, no to jest formatowanie karty pamięci. Następnie funkcja dedykowana aktualnie do Lumixów, czyli nagrywanie na dysk SSD. Poniżej mamy sygnały dźwiękowe i podświetlanie monitora. Jasność ekranu w tym wypadku zawsze kontroluję manualnie. Auto działa dla mnie tak zbyt agresywnie, gwałtownie. Następnie tryb wentylatora. Na co dzień auto numer 2, ale jak są ciężkie warunki, to przełączam się ręcznie na tryb wysoki. Tak powiedziałbym asekuracyjnie. Poniżej Bluetooth do zgrywania na aplikacje zdjęć czy filmów. Oczywiście gdy włączę Bluetooth, bo w standardzie mam wszystkie Wi-Fi, powiedziałbym wyciszone, czyli wyłączone. Zdublowana stabilizacja, nie bez przyczyny, żeby mieć w kolejnym miejscu. No i ostatnio dodałem tutaj 2 opcje HDMI. Tak pod streamowanie, czy właśnie pod podgląd, który tutaj mam sobie ustawiony 2 kamer, żeby mieć lepszy wgląd w studio. I oczywiście w Lumixie S1 Mark II mamy coś takiego jak dźwignię blokady. No i tutaj w większości ustawiłem, żeby ta dźwignia blokowała wszystkie funkcje poza właśnie tymi podstawowymi parametrami. ISO, White Balance, migawka i przysłona. Szczególnie przydatne podczas terenowych nagrywek, żeby przez przypadek ja bądź ktoś inny mi czegoś nie przełączył, albo po prostu w stylu miejskim, gdy ten aparat ciągle się tu zawiesza na jakimś strapie czy tak dalej, żeby coś przypadkowo się nie przełączyło. I tu myślę dochodzimy do sedna tego materiału. Aparat to tylko narzędzie, o tym trzeba pamiętać. Jeśli na zleceniu na przykład musisz zastanawiać się,
no nie wiem, z 10 sekund, gdzie pod jakim guzikiem na przykład schowałeś właśnie ten wspomniany white balance, no to znaczy, że sprzęt zaczął dominować nad całym procesem. Tu trzeba pamiętać, żeby to ustawić tak, żeby nie przeszkadzało, było łatwo dostępne i pamięć mięśniowa pozwoliła nam pracować efektywnie. Proste, prawda? I to by było wszystko. Ciekawy jestem waszego podejścia do tego tematu. Należycie do teamu, który od razu po wyjęciu z pudełka pierwsze co ustawia sobie aparat i programuje na przykład wszystkie przyciski C1, C2, C3 pod różne prędkości? Czy tak jak ja w sumie od niedawna zostawiacie to na później? A może na takie później zwane nigdy, bo wolicie na przykład znać puszkę w oryginale. Dajcie znać w komentarzu poniżej albo rzućcie mi jakiegoś DM-a, chętnie pogadam w tym temacie. Trzymajcie się, do następnego i cześć!